in 3 months. คนที่เราเคยมองว่าสวยนั้นเรายังไม่ทันได้ไปพูดคุยเลยแต่ที่เรามองไว้แล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยสักคนเลย For these girls who I thought looked pretty or attractive, I didn't get to know one of them because things would always change. Through different reasons, their prettiness would always vanish, and so I never got to know any of them. หลังจากช่วงนั้นมาพอเรียนจบวิทยาลัยหอการค้าแล้วก็ตั้งใจจะเรียนหนังสือต่อปริญญาโทแล้วก็พอมีเวลาว่าง After graduating with my bachelor's degree, I was thinking of doing advanced studies, and there was a period where I was free. เราคิดว่าเราวางแผนชีวิตของเราไว้ว่าเราจะเรียนหนังสือให้สูงที่สุดแล้วก็จะทำงานแล้วก็จะมีครอบครัว And so I made plans for my life that I would take my studies as far as I possibly could, and then having finished studying I would find some work and then go about establishing a family. แต่เมื่อเราเรียนหนังสือจบแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราจะเรียนต่อไปอีกแล้วก็กว่าจะทำงานไม่ใช่ว่าเรียนหนังสือจบหรือทำงานแล้วก็จะมีครอบครัวเลยต้องทำความรู้จักกับเพื่อนผู้หญิงซะก่อนเราต้องคบกันหรือดูจิตใจกัน 3-5 ปีจึงจะเลือกคู่ชีวิตของเราได้ But it wasn't that I merely thought that I would just finish my studies and then find some work and then take a wife. I always had this thought that my prospective wife, we would have to associate with each other, get to know each other for at least 3 to 5 years. นี่กิเลสในใจก็เกิดขึ้นว่าถ้างั้นเราต้องเลือกเพื่อนที่นิสัยดีๆขึ้นเพื่อที่เราจะคบดูใจ And so the kilesas arose within my heart, knowing that if I was to have to associate with someone for such a long time, it was like, well, we should start associating now. And so the thought of a particular girl arose in my mind. ที่เลือกว่าต้องเลือกคนที่นิสัยดีเพราะว่าตอนที่เรียนหนังสืออยู่นั้นได้มีประสบการณ์ที่ว่าเพื่อนผู้หญิงที่เรารู้จักกับผู้ชายเขาทะเลาะกันเมื่อทะเลาะกันแล้วเราเห็นหน้าเขาไม่สวยงาม And in choosing a girl, it would be somebody that I would consider had a very good nature, a very good temperament, because during my time of being with my friends at different times, I've seen couples arguing, and I never liked the look of that. ก็เลยคิดว่าแล้วเราจะเลือกคนนั้นจะเลือกคนที่ไหนก็เลยพิจารณาว่าคงจะเลือกที่จิตใจเป็นสำคัญ And so, in thinking about what I should take as my criteria for choosing my prospective girlfriend, I realized that the most important thing then I should consider her mind or her heart. นี่เมื่อเราเลือกเพื่อนผู้หญิงขึ้นมานึกถึงเพื่อนผู้หญิงมาสัก2-3 คนเผื่อเลือกไม่ใช่ตั้งใจจะเอาทั้งหมดนะตั้งใจเลือกมาสักคนเลือกมา2 คนเผื่อเลือก There was maybe 2 or 3 girls that I could think of who were good-natured, and so when I thought of these, I was thinking of just choosing one girlfriend. I wasn't thinking of taking all 3 of them as girlfriends. แต่พอตั้งใจที่จะเลือกคบผู้หญิงเนี่ยเพียงแต่ว่าเราจะโทรศัพท์หาเพื่อนเนี่ยแต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือเป็นโทรศัพท์บ้านเราก็ตั้งใจว่าจะโทรศัพท์หาเพื่อนนั้นนะแล้วก็ระหว่างที่เดินไปเราก็นึกถึงหน้าเพื่อนขึ้นมาแล้วขณะที่เรานึกถึงหน้าเพื่อนขึ้นมาอีกขณะจิตนึงผิวหนังหน้าเขานี่เขาจะลอกออกหลุดเป็นแผ่นๆออกมาแล้วก็ลอกออกมาลงไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำเลือดน้ำเหลืองก็จะพุ่งตามออกมาไหลอาบหน้าเต็มหน้าใจเราก็โศกสังเวช And so of these several girls that I could think of when I thought of making acquaintance with them, I thought of telephoning one of them, and back in those days we didn't have mobile phones, we only had phones in the house, and so I was in my house, and while thinking of going to telephone her, while walking to the telephone, as the mental image of this girl arose in my mind, the picture of her
the skin on her face peeled down and there was just blood and pus oozing from her face. แต่กิเลสนั่นก็ยังไม่ยอมแพ้ก็นึกถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งคนที่สอง However, the kilesas, they still didn't quite give in, and so I thought of the second girl. พอนึกถึงเพื่อนคนที่สองหนังที่หน้าก็ลอกเป็นแผ่นเอาไว้แล้วน้ำเลือดน้ำเหลืองก็พุ่งไว้ And when I thought of the second girl, the very same thing happened. The skin on her face just peeled off in a big sheet, and there was just blood and pus running from her face. จิตก็สลดสังเวชว่าคนเราเป็นเช่นนี้หรือ And a feeling of dispassion arose within my mind, just thinking, we humans, we're like this, are we? แต่หลังจากนั้นกิเลสก็เกิดขึ้นไปอีกว่ายังเหลือคนหนึ่งที่จะให้เราเลือก However, the kilesas, they still rose again. There was still one person left that I could choose from. แล้วก็นึกถึงเวลานึกถึงเพื่อนหน้าก็จะปรากฏขึ้นก็พอหน้าปรากฏขึ้นอีกขนาดจิตหนึ่งครับหนังก็จะลอกออกมาอีกลอกเป็นแผ่นๆแล้วน้ำเลือดเหลืองก็พุ่งมาหน้าแดง And when I thought of this girl, the same thing happened in another. When her picture arose within my mind, in another mind moment, the skin on her face would peel off, and there would just be blood and pus running from it. จิตก็สดสังเวชแล้วก็จิตก็สดสังเวชคิดว่าถ้าคนเราเป็นเช่นนี้เราไม่พัฒนาการของเรือน And so this weariness and dispassion arose within my heart, and I thought, well, if we people are like this, then I don't wish for a spouse. ความคิดที่เคยวาดฝันไว้ว่าจะเรียนหนังสือให้สูงที่สุดแล้วก็จะทำงานแล้วก็จะมีครอบครัวความคิดที่จะมีครอบครัวนั้นถูกตัดออกไป And so this plan that I had made to take my studies as far as I could and then look for work and have a family, the part of having a family had been cut out now. มีแต่เพียงความคิดว่าเราจะเรียนหนังสือให้สูงแล้วก็ทำงานแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของพ่อที่เลี้ยงดูเรามา And so the plan changed just to continue my studies, and when finished I would look for work and go about repaying the debt of gratitude that I have towards my father. แต่ระหว่างที่เรียนหนังสือหรือจะทำงานก็ดีในอนาคตนั้นเราจะรักษาศีล 5ในระหว่างที่เรียนหนังสือถ้าวันหยุดเราจะรักษาศีล 8 And I had the thought that while continuing with my studies I would as normal continue keeping the 5 precepts. However, when the opportunity arose on certain days I would also keep the 8 precepts. ถ้าทำงานวันทำงานก็รักษาศีล 5วันหยุดก็รักษาศีล 8คิดไว้แบบนั้น And I would think that if it was just a normal work day I would keep the 5 precepts, and then on the weekends maybe I would go about keeping the 8 precepts. แต่มีอันนี้ย้อนกลับมาเหตุการณ์ตอนอยู่ที่เรียนหนังสืออยู่ที่วิไลปี 1 ปี 2 And so just going back, retracing a little bit, going back to my first or second year at university. ครั้งแรกที่เราสังเกตเห็นเรื่องร่างกายกับจิตใจของเรานั้น The first time that I noticed this whole topic of mind and body. มีวันหนึ่งเราไม่สบายเราไม่สบายปวดหัวปวดท้องไม่สบาย There was a day when I wasn't feeling very well. I can't remember whether it was a sore stomach or a headache. แต่เรามีความคิดเกิดขึ้นมาว่าทำไมนี่ร่างกายของเราไม่ใช่หรือทำไมเราบังคับให้หายป่วยไม่ได้ The thought arose within my mind, this is my body, isn't it? Why is it that I cannot command it to be well? เราก็เริ่มเอะใจเริ่มไม่เชื่อว่าร่างกายนี้เป็นอันหนึ่งเดียวกับจิตใจของเรา And so it dawned upon me that this body and mind are quite separate things, that I don't have command over it. เราก็จะสังเกตเห็นว่าร่างกายนี้คงไม่ใช่จิตใจนี้จิตใจนี้คงไม่ใช่ร่างกายนี้คงเป็นคนละส่วนกัน And I observe that this body is not the mind and the mind is not the body. They are most likely to be quite separate and distinct things. เพราะถ้าร่างกายนี้เป็นเราจิตเราต้องบังคับบัญชาได้ ไม่ให้มีโรคภัยแค่เจ็บเกิดขึ้น if this body was my own, then the mind would be able to have control over it and it would not be sick. และระหว่างที่เราศึกษาเราเรียนอยู่นั้นมีอยู่วันหนึ่ง
And while I was studying, there was one day เรานั่งรถประจำทางแล้วก็มีผู้หญิงอุ้มลูกขึ้นมาบนรถเราก็ลุกให้เขานั่ง there was a lady who got on the bus and she was holding a small baby, and so I got up, I gave her my seat. ระหว่างที่เรายืนอยู่ใกล้ๆติดกับที่เขานั่งเรามองไปที่เด็กแล้วเราก็มีความคิดที่พิจารณาไปเองว่าเด็กที่แม่อุ้มอยู่เนี่ยกว่าจะโตเท่าเราอายุ20 กว่าปีเนี่ยต้องผ่านความสุขความทุกข์มามากเหลือเกินกว่าจะเดินได้พูดได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้ As I was standing there quite close to this woman and her child, then my thinking just started reflecting by itself. I thought, before this child actually grows up to the age that I am, it has to go through a great deal of happiness and unhappiness and going through the process of learning to walk and all that kind of stuff. จิตเราก็เกิดความสลดสังเวช And this also gave rise to wariness within my mind. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าว่ารถประจำทางนี้จะผ่านที่หน้าโรงพยาบาลมองไปข้างหน้าก็เห็นคนในรถเนี่ยมีคนเจ็บจะไปโรงพยาบาล And the bus that I was on, this bus would go past a hospital, and there were sick people on the bus. เราก็ถามเราก็พิจารณาในใจเราว่าเนี่ยทำไมทุกคนไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ And I thought to myself, why is it that we people were not able to escape, or we don't have immunity from sickness? เราก็คงมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีไม่พ้น And then I thought, this is probably quite a natural condition for this body, that we cannot escape this. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าเห็นคนอายุสัก70เราก็พิจารณาว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดาเหมือนคนที่เราเห็น Also, towards the front of the bus, there was an elderly person, maybe 70 or 80, and my contemplation, my thinking told me that one day in the future I will also be old just as they are. แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าคนทั้งหมดในรถเนี่ย30-40 คนนี้กำลังจะเดินทางไปไหน And then I thought of myself that all of the people in this bus, maybe 30 or 40 people, where are they traveling to? ในห่วงคำนึงของความคิดอันนั้นน่ะมันอยู่ในช่วงของจิตที่เป็นหนึ่งมันก็คิดว่าคนทุกคนในรถคันนี้จะเดินทางไปสู่มรณะคือความตาย And in the space of that thought, this quiet, peaceful thought, then the realization arose to me that everybody in this bus, we are traveling towards death. จิตนี้เกิดโศกสังเวชมากเห็นเด็กเห็นคนเจ็บเห็นคนแก่แล้วพิจารณาถึงความตายพิจารณาอยู่ประมาณ15 นาทีโศกสังเวชมาก And this I reflected on for maybe 15 minutes, and it really gave rise to a very deep and strong sober sadness within me, just seeing this youngster, the sick people and the old people. I felt a very strong dispassion. แต่เราเห็นแบบนี้ลักษณะนี้อยู่ประมาณ10 วัน15 วันแล้วเราก็พิจารณางี้ประมาณครั้งละ10 นาที15 นาทีทุกครั้งมันก็เกิดความเบื่อหน่ายมาก And I looked upon things like this for maybe about in a period of 15 days, and during that time I would frequently reflect upon this, and this once again gave rise to very strong weariness and dispassion within me. เราบอกตัวเองว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะบวชถ้าเราจะบวชก็จะบวชไม่สึกจนตลอดชีวิต And I told myself that when I'm ready, when the opportunity arises, then I will ordain, and when I ordain, I will ordain for life. แต่ตอนนั้นเรายังมีความฝันที่วาดฝันได้ว่าเราจะเรียนหนังสือให้สูงแล้วเรียนให้จบแล้วก็ทำงานและมีครอบครัวอยู่ However, the plan that I had to take my studies further and to find work and then have a family, this still existed within my mind. แล้วมีช่วงหนึ่งตอนเรียนหนังสืออยู่ปี3ปี4เรากลับจากเรียนหนังสือตอนอยู่ที่บ้าน3-4 ทุ่มมันมีความรู้สึกอันหนึ่งเกิดขึ้นในจิต
And there was one time when, after travelling home from university, and it was quite late, maybe 9 or 10 o'clock at night, I had particular feelings in my heart. จิตวันนั้นนะจิตมันคิดไม่หยุดมันคิดสารพัดเรื่องสารพัดอย่างคือจิตมันนึกปรุงแต่งปรุงสร้างไป The mind was very active that day. There was all kinds of emotions and feelings going on, and the mind was just very scattered and distracted. แต่มีสติเกิดขึ้นมาว่าทำไมจิตของเราบังคับควบคุมไม่ได้ But mindfulness arose and made me think, why is it that I cannot control my mind? นี่เป็นจิตของเราไม่ใช่เหรอเราคิดว่าเป็นจิตของเราไม่ใช่เหรอทำไมเราบังคับควบคุมไม่ได้ Asking myself, this is my mind, isn't it? So why is it that I cannot control it? ก็เริ่มเอะใจเริ่มไม่เชื่อในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นในใจ And so something dawned upon me which made me realize that I shouldn't always go believing my emotions and thoughts that were arising within my mind. พอดีโชคดีช่วงนั้นได้เคยก่อนนั้นได้เคยเห็นโยมพ่อได้นุ่งขาวแล้วเข้าไปวันพระเข้าไปห้องพระแล้วเราเดินผ่านเห็นท่านนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ Fortunately enough, there were times when I see my father on observance days when he was dressed in white go into the shrine room in the house and then sit in meditation. แล้วก่อนนั้นไม่นานท่านเอาหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นมาให้เราอ่าน And shortly before this particular evening, my father had given me the biography of the Venerable Ajahn Mun. พอดีเราอ่านไปถึงตอนหนึ่งซึ่งหลวงปู่มั่นไปธุดงค์วิเวกอยู่ที่ป่าทางภาคเหนืออยู่บนดอยอยู่กับชาวเขา And I'd read through this biography to a point where Ajahn Mun, he'd gone up into the mountains in the Chiang Mai area and he was living with the hill people. ระหว่างที่ท่านไปภาวนาอยู่บนในป่าลึกๆบนเขานะชาวเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่เคยเห็นพระในสมัยก่อน And in the period that he was in the north of Thailand, practicing in the forest and the hills, the mountain people of those times, they'd never really seen forest monks before. เขาก็กลัวว่าหลวงปู่มั่นจะเป็นอันตรายต่อลูกหลานเขาต่อคนในหมู่บ้านหรือเปล่าเขาก็จัดเวรยามมาคอยระวังภัยคอยสังเกตดู At first they were very wary and suspicious of him, thinking that he could actually be of danger to their village, to their families and children and so on. And so they arranged for people to take shifts and watch his behavior. แต่เขาก็สังเกตเห็นให้คนไปเฝ้าดูสังเกตเห็นว่าวันแต่ละวันนั้นหลวงปู่มั่นเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็เดินสลับทั้งวัน However, those people that were given the duty of watching him, they noticed that throughout the day, all the time, there were just periods of sitting and walking, sitting and walking, sitting and walking. เขาก็ประชุมกันในหมู่บ้านพวกหมู่บ้านนั้นว่าจะต้องส่งตัวแทนไปหาหลวงปู่มั่นไปถามดูว่าทำอะไร And so the local village people, they had a meeting and decided that they had to send a representative of the village to go and talk with him and find out what it is that he's doing. เขาก็ไปถามว่าคุณทำอะไรเดินไปเดินมาอยู่บนป่าเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะมีอันตรายต่อเขา And so they asked him, what is it that you're doing, walking up and down like this? They asked this because they feared that he could possibly be of danger to them. ท่านก็มีสติปัญญาหลวงปู่มั่นมีสติปัญญามีอุบายที่ชาญฉลาดท่านก็บอกว่าท่านตามหาพุทโธ Lumpur Mun was a monk of great mindfulness and wisdom, and he had very many skillful means, and he told these people that he was looking for Buddho. ชาวเขาเขาว่าพุทโธเป็นยังไงเราจะช่วยตามหาได้ไหม And so these village people asked him, well, what is Buddho like? Can we help you look for it? หลวงปู่มั่นก็ว่าพุทโธคือดวงแก้วอันสว่างไสว Lumpur Mun, the Venerable Ajahn Mun, he said that Buddho is a very bright, luminous disc. เราจะหาได้อย่างไรล่ะเราจะช่วยหาได้อย่างไรชาวเขาถาม And so they asked him, so how can we help you look for it? ท่านก็บอกว่า
ให้นึกในใจว่าพุทโธพุทโธ He told them just to think in your mind, Buddho, Buddho, Buddho. ชาวเขาก็ช่วยกันเดินหาอยู่บนหลังเขานั้น And so the village people, these mountain people, they helped him looking for Buddho. They were walking around looking for him. ชาวบ้านชาวเขาก็เดินตามหาพุทโธพุทโธกันจนมีหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าชาวบ้านคนหนึ่งเดินตามหาพุทโธพุทโธแล้วก็จิตสงบเกิดความสว่างไสวขึ้นมาภายในดวงจิต And so the village people, they were walking around looking for Buddho, and over a period of time, one of the village elders, who had also been walking around doing this, his mind became very peaceful and bright. เกิดความอัศจรรย์ใจขึ้นมา And he was completely amazed by things. ก็เลยรู้ว่าที่หลวงปู่มั่นตามหาพุทโธไม่ใช่เป็นอุบายของหลวงปู่มั่นที่จะให้พวกเขาได้เข้าใจ And so he realized that for Ajahn Mun and telling them to walk around looking for Buddho, this was a skillful means to get them to practice. ก็เลยรู้ว่าหลวงปู่มั่นนั้นไม่เป็นอันตรายต่อลูกหลานหรือชาวบ้านของพวกเขา And they realized that the Venerable Ajahn Mun, he was not a danger towards their village or to the people within it. นี่เราเป็นเด็กอยู่กรุงเทพก็มีทิฏฐิมานะมีกิเลสว่าชาวเขาก็อยู่ตามป่าตามเขาซึ่งอยู่ไกลความเจริญอยู่ชนบทเราอยู่กรุงเทพเราทำไมจะทำไม่ได้ And having read this, I thought to myself with conceit that if these mountain people living in very remote areas are able to make their mind quiet, then why is it that I, somebody who lives in Bangkok, I'm not able to do so? และเมื่อความวุ่นวายใจเกิดขึ้นความคิดที่ปรุงแต่งคิดไม่หยุดเกิดขึ้นเราก็เลยเดินเข้าไปในห้องพระแล้วก็นั่งขัดสมาธิกำหนดสติที่ปลายจมูกหายใจเข้าพอลมสัมผัสปลายจมูกเราก็ระลึกถึงคำว่าพุทธหายใจออกพอลมสัมผัสปลายจมูกก็ระลึกถึงคำว่าโธ And so when my mind being in a state which was quite flustered and very busy, I went into the shrine room and decided to sit in meditation, and on the inhalation I would recite the word Buddha, and then on the exhalation recite the word Tho. พอเรากำหนดเช่นนี้เราก็มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับคำภาวนาพุทโธจิตใจเราก็มีความสงบเยือกเย็นเกิดขึ้นกายเบาจิตเบา And focusing my attention like this upon the breathing coming in and going out, accompanied with the word Buddho, then my mind became peaceful and I felt very light and spacious. เมื่อเราออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิแล้วจิตของเรานั้นเป็นหนึ่งมีสติตั้งอยู่ในปัจจุบันสามารถที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้นให้คิดแต่สิ่งที่ดีได้ And when I came out from that period of sitting in meditation, my mind was very focused and one-pointed.And mindfulness was very firm, and I was able to make my mind only think in good ways. เราก็เลยชอบใจเราก็เลยพอใจในการกระทำเช่นนี้ And so I was quite satisfied with what I had just done. แต่สมัยก่อนนั้นเราเป็นคนติดความสบายเราก็ไม่ได้นั่งอยู่บ่อยเราจะนั่งเฉพาะวันไหนที่จิตใจเราไม่สงบจิตใจและวันไหนที่จิตใจเรามีความคิดฟุ้งซ่านเราก็จะเข้าที่นั่งสมาธิภาวนา However, back in those days, you could say I was somebody who just liked to live in comfort, and so I never sat meditation very frequently. I would only ever sit in periods where my mind was very busy and overactive, and then I would think of sitting. เมื่อนั่งสมาธิทุกครั้งจิตใจเราจะสงบทุกครั้งเมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิจิตเราก็จะมีสติอยู่ในปัจจุบันAnd every time that I sat in meditation, I was able to make my mind peaceful. And coming out from that period of meditation, my mind would be present and based in the present moment. ทำให้เรามีความคิดรู้จักที่จะควบคุมจิตใจของเรานั้นให้คิดแต่สิ่งที่ดี And this made me think of guarding the mind or applying the mind to only thinking in ways which were good.และมีความคิดที่จะบังคับไม่ให้ความคิดที่ไม่ดีไม่ให้ความคิดที่ไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น And also thinking of not allowing unwholesome or bad thoughts to arise within my mind.
เมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็จะมีความอดทนมีสติปัญญาที่จะพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกจากใจของเราได้ง่าย And when bad thoughts that arise within my mind, with patience and with mindfulness and wisdom, I was able to find ways to let go of these and to free my mind of them. ในคราวใดที่เรามีความคิดที่ไม่ดีเราจะมีสติมีความอดทนและใช้อุบายปัญญาพิจารณาละออกไปทุกครั้ง And any time that bad thoughts arose within my mind, I had mindfulness and patience, endurance, and would always find techniques or tactics to let them go from the mind. แต่ถ้ากำลังสติปัญญาเราไม่เพียงพอเราก็กำหนดสติดูลมหายใจเข้าออกหรือภาวนาว่าพุทโธสัก 2-3 นาทีเดี๋ยวความคิดที่ไม่ดีก็จะหายไป However, if it turned out that my mindfulness and wisdom at that time wasn't strong enough to let these emotions or thoughts go from my mind, then I would come and focus my attention on the meditation object, and within just a few minutes, 2 or 3 minutes, I was able to cut out these thoughts from my mind. ในเบื้องต้นนั้นเราควบคุมจิตใจของเรานั้นด้วยวิธีนี้ And so, in the initial period, in the beginning, this was how I would control my mind. วันนี้เอาแค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คือต่อเดี๋ยวจะดึกนะวันนี้เอาแค่นี้ใครมีปัญหาอะไรไหม So for tonight we'll just have this and continue again tomorrow. Does anybody have any problems, questions that they would like to ask before we break up? เดี๋ยวถ้าเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้นอน If I was just to keep going on and telling the story, we probably wouldn't rest tonight. ยังอยู่อีกหลายวันก็ค่อยๆเล่าแล้วกันแต่อย่าลืมเตือนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลืมแล้วก็ไม่เล่านะ We're here for quite a number of days together, so I can just keep relating this story. However, don't forget tomorrow. If I forget, then you have to remind me. And had you been, so you had not been doing any contemplation on the repulsiveness of the body before the visions of the skin peeling came? ก่อนที่ท่านอาจารย์เห็นหน้าของผู้หญิง3 คนนี้เวลาผิวหนังมันหลอกออกมาแล้วก็เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองก่อนนั้นอาจารย์เคยพิจารณาร่างกายไหมครับก็มีความรู้สึกว่าตอนที่เราไม่สบายก็ว่าทำไมร่างกายเราควบคุมไม่ได้ก็เลยเริ่มคิดว่าร่างกายเนี่ยมันคงไม่ใช่จิตนี้คงจะเป็นคนละส่วนกันอันนี้พอดีบางทีเรามองเห็นคนเนี่ยตามท้องถนนเนี่ยเราจะมองเห็นไปลักษณะแปลกเห็นคนก็บางคนก็หัวเราะบางคนก็ร้องไห้บางคนก็มีกิริยาแตกต่างกันไปเราก็เลยคิดแปลกๆบางทีเราเห็นสัตว์เนี่ยที่เขาบรรทุกมาเช่นหมูนี่เขาบรรทุกมาบนรถเนี่ยเรามองมันก็มีความคิดว่าหมูก็ไม่แตกต่างจากคนนะเพียงแต่เขาพูดภาษาเราไม่ได้เนี่ยเขาได้รับความทุกข์ยากลำบากเนี่ยก็มีเนื้อหนังมังสาเหมือนกันก็คิดพิจารณาไปแบบนั้นว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนกัน In terms of having directly contemplated like the loathsomeness of the body or aspects of the body, no, I'd never done that prior to this incident of the faces of these girls breaking into blood or into pus. However, as I mentioned, there were times where through sickness I would sometimes think then, so why is it that I cannot control this body, for the body is sick and I cannot tell it to be otherwise, and so it made me think that the body and the mind are probably quite separate things. And so I would think like this at times also, just being out and about. Sometimes maybe I would think in what people would think quite strange ways, just observing people in different ways and in all kinds of different expressions and things which you would see in their behavior. And also when seeing animals, and for example seeing pigs or something being transported in pickup trucks and stuff like that, I just think, they're not really so different from us really. It's just that they don't speak the same language as we do, thinking that really they're just made up of elements just like we humans are. And so thoughts like this would sometimes run through my mind.
มีอยู่ครั้งตอนอายุ17-18มั้ง17-18พอดีนั่งรถบัสไปเที่ยวต่างจังหวัดกับนักเรียนที่ห้องแต่เวลาเดินทางไปบางทีเราก็ง่วงเราก็นอนหลับในรถเดินทางไปต่างจังหวัดไปจังหวัดระยองจันทร์จากกรุงเทพไปนี่ก็พอเรานอนหลับเนี่ยมีความรู้สึกแปลกหลับไปแล้วพอตื่นขึ้นมาพอตื่นปั๊บลืมตาขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าคนทั้งหมดในรถเนี่ยกำลังเดินทางไปสู่ความตาย Also, there was once when I was about 17 or 18 out on a school trip travelling in a bus going off towards travelling out of Bangkok going towards Rayong or Jantaburi area, and I fell asleep for a while in the bus, and then when I woke up I just looked around me in the bus. The thought occurred to me that everybody in this bus is travelling towards death. เรื่องของอันนี้เมื่อกี้เล่าผ่านไปเล่าเรื่องของการดำเนินชีวิตในคฤหัสถ์ของเรานะวิถีชีวิตของเรามาพิจารณาทีหลังตอนที่เราเรียนหนังสืออยู่ตอนที่มีความรู้สึกชอบผู้หญิงแล้วก็เรามีสัจจะตัวเองสิ่งที่เราข้ามได้ข้ามปัญหาอุปสรรคในจิตใจเราได้เพราะเรามีสัจจะบารมีที่ตั้งสัจจะบารมีว่าถ้าเรายังเรียนหนังสือไม่จบยังไม่ทำงานจะไม่มีแฟนทำให้เรายึดมั่นในสัจจะบารมีของเรานะเราจึงผ่านตรงนั้นไปได้ในช่วงที่เรียนอยู่เซนต์จอห์นมานึกทีหลังนะว่านี่เป็นสัจจะบารมี As time passed by and I reflected upon my past, many of the incidents which took place, say for example, my decisions to not associate with females when I'd made these plans for my life that I would finish studying and then work and then find a family, and I would not allow anything to interfere with this. As the years went by and I looked back upon this, I realized that this was like this due to my satya barami, that is the perfection of truthfulness, honoring my word. I was very resolute that whenever I made vows, then I had to stick to them, and so this property has protected me many times and maybe may enable me to stay true to my aspiration. พอเราเรียนอยู่วิไลหอนค้าปี3ปี4ที่เราเห็นผู้หญิงสวยแล้วเราก็พิจารณาว่าถ้าสวยเกิน3เดือนจะทำความรู้จักเนี่ยอันนั้นพออีกไม่นานเนี่ยเราเห็นความไม่เที่ยงโดยสมัยก่อนนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรคือว่านั่นเป็นนิสัยปัจจัยเก่าที่เราได้เคยบำเพ็ญมาในการวิปัสสนามาการนั้นมันเลยทำให้จิตเราปล่อยวาง Likewise, the incidents where I said that I would observe any female that I was interested in, I would watch her for maybe 3 months, and if she was still looking pretty, then I would try and make her acquaintance. That things always changed, seeing the impermanence of things. This was due to like a very deep-seated, rooted conditioning, like an inherent conditioning which had come about from past practice. พอสุดท้ายแล้วพอนึกถึงเพื่อนผู้หญิงแล้วเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลคือเห็นอสุภกรรมฐาน And so when thinking of a girl, as I'd mentioned, and seeing the blood and the pus running from her face, คือเป็นกรรมฐานซึ่งเราเคยสร้างบารมีไว้แต่อดีตชาติ this had been a meditation theme which I'd put a lot of work into, that I'd really cultivated in a past life. เพราะฉะนั้นสังเกตดูให้ดีวิถีชีวิตของเรานั้นจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้หญิงไม่ได้เลย And so, because of all of this made it that it wasn't possible for me to go in and associate closely with females. กรรมที่ทำไว้มาให้ผลผลักดันออก And so the past karma that I had made, the fruit of this actually pushed me away from this kind of thing. เพราะทุกครั้งที่มีความคิดที่จะไปยุ่งเกี่ยวนี่กรรมที่ดีจะมาที่เคยสั่งสมไว้ก็จะมาผลักดันออก Because every time that I thought
of contacting or associating with females, then the fruit of my past karma that would always give rise to this fruit of pushing me away. นี่จึงบอกว่าให้ทุกคนสร้างบารมีทั้ง10ประการเนี่ยสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีอันนั้นจะเป็นนิสัยปัจจัยไปได้ This is why I always urge you to cultivate these 10 spiritual perfections and to develop goodness in your life, because this will become also one's intrinsic conditioning which one will carry on with one. เพราะถ้าไม่มีเหตุปัจจัยแต่อดีตเนี่ยเราก็คงใช้วิถีชีวิตอยู่ในเพศฆราวาสเหมือนอย่างที่พวกโยมดำเนินกันมา Because if I did not have this deep conditioning coming from past practice, then I would probably be living my lay life just like the rest of you are. อันนี้มันเป็นนิสัยปัจจัยเก่าที่สั่งสมไว้ก็มาให้ผลทำให้วิถีชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แต่ก่อนว่าแต่ก่อนนั้นเราวาดความฝันไว้ว่าจะเรียนหนังสือให้สูงที่สุดแล้วก็ทำงานแล้วมีครอบครัวเนี่ยความฝันทั้งหลายก็พังทลายลงหมด And so the course that my life took, whenever I made those plans that things never eventuated, this would be due once again to, like I said, to having this inherent tendency or aptitude towards looking upon things like this. There was this deep conditioning in me coming from past practice, and so no matter what plans that I made for my life, they were all to no avail. They were all destroyed. นะวันนี้โอเคนี้ปกติเราจะเลิกกันกี่ทุ่มดีกลางคืนเนี่ยวันหลังจะได้กลับเวลาถูกทุ่ม For the rest of the retreat, what time do you want to finish in the evening so that we know what time to finish? วันหลังจะได้กลับเวลาถูก When we finish, I'm not certain that Still some things that I've still not mentioned or that I didn't think of at that time. ตอนช่วงที่เราอายุ17-18ตอนช่วงประมาณนั้นนะครั้งหนึ่งเราเห็นเพื่อนนักเรียนทะเลาะกัน แล้วก็มีความโกรธต่อกัน When I was 17 or 18, I saw some students arguing. They were quite angry with each other and got into quite a fierce argument. แต่ความโกรธนั้นยังไม่มีในใจของเราในขณะนั้น However, for myself, I had no anger in my heart. แต่เรามีความรู้สึกว่าเราได้พูดขึ้นในใจของเราหรือได้สัญญากับใจของเราไว้ว่าความโกรธนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะทำความโกรธนี้ให้สิ้นไปจากใจของเรา And I said to myself, or I made a promise to myself, that anger it's not a good thing. I'm going to find a way to bring anger to an end within my heart. เป็นความคิดขึ้นมาเฉย And this was just a thought which arose in my mind. ๆแล้วเราก็พยายามที่จะไม่ให้มีความโกรธภายในจิตใจของเราอยู่เสมอ And so I always tried to make sure that anger did not arise within my mind at any time. เราพยายามทำจิตใจของเรานั้นให้เป็นคนใจเย็น And so I always endeavored to make my mind to be somebody who is kind of cool, patient and calm. ให้เป็นคนมีเมตตาทั้งที่จิตใจเราก็ยังมีกิเลสอยู่ Having kindness and goodwill towards other people, regardless of the fact that my heart still had kilesas within it. แต่เมื่อช่วงอายุ17-18นั้นน่ะที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ว่าสิ่งหนึ่งมาสอนให้ใจของเรานั้นเลิกจากการกระทำผิดศีลในการเปลี่ยนชีวิตสัตว์นั้น And as I related to you yesterday, at the age of 17 or 18, there was an experience which happened in my life which made me stop harming the lives of other beings or taking the lives of other beings. ความคิดภายในจิตใจเรานั้นก็เปลี่ยนไปด้วย And so my thinking also changed. เรามีความคิดเกิดขึ้นในใจของเราว่า The thought arose in my mind, คุณงามความดีอันใดซึ่งมีอยู่ในโลกนี้เราปรารถนาที่จะพบในสิ่งนั้น whatever goodness or virtue that there is in this world, then I wish to attain that. และเมื่อเราพิจารณาถึงว่าศีล 5เป็นคุณงามความดีของมนุษย์เราก็ได้พิจารณาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลแต่ละข้อแล้วเราก็รักษาศีลให้เป็นปกติ When I saw that the
the 5 precepts or moral virtue is a great virtue of human beings, then it was clear that I would observe these and keep these, also reflecting upon the harm of transgressing the precepts. And so I always went about the practice of maintaining the precepts. ตอนเด็กสมัยอายุ17-18เราไปเล่นไปคุยอยู่กับบ้านเพื่อนแล้วซึ่งผู้ใหญ่วันนั้นก็มีผู้ใหญ่ 4-5 คนคุยกันถึงลูกถึงหลานซึ่งได้เข้ามาบวชในพรพุทธศาสนาได้8พรรษาบ้าง10พรรษาบ้างซึ่งศึกษาทางปริยัติเป็นมหาปรริญญาแล้วก็ลาสิกขาออกไปมีหลายรูปไหมครับพูดถึงสองรูปเป็นญาติของWhen I was 17 or 18, I was at a relation's house, just knocking around with some of my friends there, and I overheard some of the elderly people, my aunties, uncles, and other people talking about a couple of monks who were relations, and just talking about these monks. They were monks who were studying to the higher levels of Pali studies. คุณป้าคุณอานั้นก็บอกว่าเสียดายที่ลูกที่หลานลาสิกขาซึ่งเรียนทำมหาปรริญญา And one of them had attained to the level of what they call a maha. It's a level of achievement along the Pali course of studies. However, after some years, I think it was maybe 8 pansas, 8 years as a monk, he disrobed. And so these elder relations were saying what a shame it was that he went and disrobed. แต่ความรู้สึกภายในจิตใจของเรานั้นเกิดขึ้นมาในขณะนั้นว่า However, the feeling arose in my mind at that time. ถ้าเราบวชในพรพุทธศาสนาแล้วเราจะไม่สึกเราจะบวชตลอดชีวิต If I were to ordain in the supreme teaching of the Lord Buddha, I would be a monk for my whole life. I would not disrobe. เราจะไม่บวชมาเพียงชั่วคราวที่จะมาทำลายพระพุทธศาสนา I wouldn't ordain just temporarily, which for some, in doing so, they actually destroy the religion. แต่ในขณะนั้นเราก็ไม่มีความคิดที่จะบวชนะแต่มีความคิดขึ้นมาเฉยๆ Yet at that time, I still did not have a thought or have a feeling to ordain. It was just a thought that arose in my mind. การที่เรารักษาศีล 5มาเป็นปกติเรื่อยๆทำให้ความรู้สึกภายในใจของเรานั้นเปลี่ยนไป And so once the 5 precepts were an integral part of my life, it actually changed the way I looked at things or thought about things. เวลาเราไปทำบุญกับผู้ใหญ่กับพ่อของเราหรือว่าป้าของเราไปทำบุญที่วัดต่างๆนั้น And when I would go with my father or elder relations to go and offer dana to other to monasteries. เมื่อไปทำบุญที่วัดผู้ใหญ่ก็จะคุยกับพระส่วนเรานั้นก็เป็นเด็กเราก็จะชอบเดินไปในสถานที่สงบเงียบเช่นเข้าไปในโบสถ์ไปกราบพระประธาน Many of the older people, they would enjoy talking with the monks. However, I would always just break away and just go for a walk in the monastery and find a quiet spot to sit in meditation, sometimes going to the main temple hall, the Apposita hall, and just sitting there quietly. แต่มีความรู้สึกแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อเรากราบพระประธานกราบพระประธาน3 ครั้งเสร็จแล้วเราจะตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาว่า However, there was a strange feeling that arose sometimes when I would go into this Apposita hall and pay my respects to the Buddha Rupa and then sit down. หนทางใดที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดเราปรารถนาที่จะพบหนทางนั้น I would make this determination that whatever was the most excellent of paths to take in one's life, then I wish to take that path. ทุกครั้งที่เรากราบพระเราจะอธิษฐานแต่เพียงเท่านี้ And every time that I paid my respects to the Buddha Rupa, I would always make this determination. และมีความกระหายหิวกระหายภายในจิตใจที่จะอยากที่จะกระทำแต่คุณงามความดี And there was this thirst within my heart that I wanted to perform good deeds. เมื่อเรารักษาศีล 5เป็นปกติเมื่อเราเรียนหนังสือจบ And so
keeping the 5 precepts was normal for me, and then when I finished my studies, ย้อนมาก่อนนั่นตอนที่เราเห็นเด็กเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บบนรถประจำทางประมาณ20 วันหรือเดือนนึงเนี่ยครั้งละ10เราพิจารณาครั้งละ10 นาที 15 นาทีเนี่ย and just going back a little bit, whenever I talking of the time of traveling on a bus and seeing the elderly people or the sick people, I would contemplate the condition of things, and I would do this every time for like 10 or 20 minutes, just reflecting upon aging, sickness and death. จิตเราก็เกิดความเบื่อหน่ายว่าชีวิตของมนุษย์เรานั้นไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้เลย It would always give rise to a feeling of weariness or a sorrow at the state of things, just seeing that nobody is able to escape from aging, from sickness and from death. แต่เราก็ยังคิดว่าเราจะทำคุณงามความดีให้ได้เราจะทำคุณงามความดีให้ดีที่สุดสำหรับตัวเราเราจะพยายามที่จะเป็นคนดีที่สุด However, I always felt, even though this feeling arose, that I would try to be the best person that I could possibly be. ขณะที่เราเห็นเช่นนั้นเราก็ยังไม่พร้อมที่จะบวชแต่ว่าเราคิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าจิตใจเราพร้อมเราก็จะบวชถ้าจะบวชก็จะบวชไม่สึก When I saw things like this or felt like this, at that time I still was not ready to ordain. However, I had that thought and I knew that if ever I did ordain, then I would ordain for life, there being no disrobing. แต่ระหว่างที่เรารักษาศีลทำความดีนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจ And during the period that I was observing the precepts and cultivating goodness within my mind, there was something which arose one day. ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเราไม่ค่อยได้พูดให้ใครฟัง Which is something which I rarely tell other people. เป็นความรู้สึกเกิดขึ้นภายในใจเราระหว่างที่เรารักษาศีลทำความดี It's a feeling that arose, like as I said at that time, keeping the precepts and cultivating goodness in my heart. เป็นความรู้สึกผุดขึ้นมาว่าถ้าเราได้บวชในชาตินี้จักเป็นชาติสุดท้ายของเรา It was the feeling that if I do ordain in this lifetime, then this will be my last life. แต่จะจริงไม่จริงก็ไม่จำเป็นต้องเชื่ออะไรเพียงแต่ว่าเล่าความรู้สึกให้ฟัง And whether that's true or not, it's not necessary for you to believe me. It was just a feeling that arose within my heart. แต่เราก็คิดว่าถึงแม้ว่าฝ่ายธรรมฝ่ายบารมีต่อรองเช่นนี้เราก็ยังไม่คิดที่จะบวช And at that time, even not thinking of ไม่ได้คิดในทางบารมีใช่ไหมครับอันนี้ไอ้ความรู้สึกอันนี้มันเกิดขึ้นจากบารมีแต่เราก็ยังไม่คิดที่จะบวชแต่เป็นความรู้สึกซึ่งฝ่ายธรรมผลักดันขึ้นมา This feeling, this thought, why it came up in my mind was due to the strength of Dhamma, or of, you could say, of past Dhamma practice, and also due to the strength of the spiritual perfections that had been built up in my heart. However, at that time I still was not seriously considering ordaining. I hadn't given it any thought. แต่เราก็คิดว่าเราจะทำจิตใจของเรานั้นให้เป็นคนดีที่สุดเท่าที่ทำได้อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นแต่พยายามทำให้ดีที่สุด However, I would always think that I would endeavour to be as best as I possibly could, to cultivate my mind as most as I could, even though that may not be very high in the standards of others, but I would try to do the best that I could do with myself. เมื่อเราเรียนหนังสือจบแล้วนี่เรามีเวลาว่างเรารอที่จะไปเรียนปริญญาโทต่อ When I finished my studies, when I just graduated, there was a period where I was free in between thinking of going to do advanced studies. เราว่าจะไปเรียนการวางผังเมือง I was thinking of going to study city planning. แต่พอดีระหว่างที่ว่างนั้นกำลังของศีลบารมีก็เต็มอีก However, in that period when I was free, the strength of my sīla barami, or the strength of the virtue of moral perfection, was full. ศีล 5ที่เรารักษาเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปไม่พอใจ
feeling that observing the 5 precepts, it wasn't enough. It was too little. แต่เป็นเด็กโง่ซึ่งยังไม่มีความฉลาด However, I wasn't so smart really. ไม่รู้ว่ามีอะไรซึ่งยิ่งไปกว่าศีล 5หรือเปล่า Because I still did not know that what was higher than the 5 precepts. อยากจะทำอะไรที่มากไปกว่าศีล 5แต่ไม่รู้จักศีล 8ในขณะนั้น Because I wanted to do or practice keep precepts that were more than the 5 precepts, and yet I still did not know of the 8 precepts. ก็พอดีที่บ้านยืนอยู่หน้าบ้านมีคุณป้าคนหนึ่งนุ่งเสื้อขาวผ้าถุงดำกลับจากวัดผ่านมาหน้าบ้านเราซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันตอนนี้เราก็รู้ว่าคุณป้านี่ไปวัดมาเราก็เลยถามว่าป้าเราก็คุยกับป้าว่าป้ามีอะไรไหมที่มากกว่าศีล 5เนี่ยซึ่งเราเป็นเด็กซึ่งไม่รู้จัก There was a day when I saw an elderly lady walking past my house, and it was one of the people that lived in the neighborhood, and she was dressed in white and black, showing that she'd just come from the monastery. And upon seeing her walking past the house, I approached her and asked her if there was anything what was more than observing the 5 precepts. ป้าเขาก็บอกว่ามีศีล 8ไงหนูที่มากกว่าศีล 5 And she told me that there are the 8 precepts. เราก็เลยถามว่าศีล 8มีอะไรบ้างป้าก็บอกให้ฟังว่าข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8มีอะไรบ้าง And so I asked her, well, what are these 8 precepts? And so she elaborated on what the 6th, the 7th and the 8th precept are. เราไม่รู้ว่าเขารักษายังไงเราก็เลยถามป้าเขารักษาศีล 8เขารักษากันยังไงป้าก็เลยบอกว่าเขารักษาวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ And I did not know how they observed the 8 precepts, so I asked her, how do you observe the 8 precepts? And she said generally people observe them on the 8th lunar day or on the 15th lunar day, the Apostata days. เราก็ว่าเราอยากจะรักษาศีล 8เราอยากจะรักษาศีล 8เราอยากรักษาศีล 8แล้วป้าก็เลยถามว่าแล้วหนูจะรักษากี่วัน And so I told her that I wanted to observe the 8 precepts, and then she asked me, so how many days do you want to do it for? พอดีเราปิดเทอมแล้วเรียนจบแล้วก็เลยพิจารณาในใจว่าอาทิตย์หนึ่งเราควรจะรักษาได้ศีล 8ทั้ง3 วันปกติก็ศีล 5 And seeing that it was a period where I was not studying and I was free, I thought that in the course of 1 week that I should be able to keep the precepts for 3 days of a week, and then the other days just keep the 5 precepts. ป้าก็เลยแนะนำว่าถ้าหนูอยากจะรักษา3 วันนะป้าแนะนำให้รักษาวันโกนและวันพระและหลังวันพระเป็น3 วัน And so she was very kind to me, and she advised me that if I wanted to keep them for 3 days, that the first day should be the day before the observance day, and then the second day being the observance day, and the third day being the day after the observance day. กำลังของศีล 5ศีลบารมีมันเต็มอยากจะรักษาศีล 8ยิ่งขึ้นไป And so the strength of my sīla barami, this perfection of virtue, was very strong, and so I wanted to practice further and keep the 8 precepts. จะรู้ได้ไงว่าการรักษาศีลบารมีนั้นเต็ม And so how does one know that the keeping or the observing of precepts, this precept, the perfection of moral virtue, how does one actually know that this is full? ก็ในสมัยก่อนนั้นลองถามจิตใจตัวเองว่าถ้าไม่ให้รักษาศีล 5เนี่ยให้เงิน1 ล้านแต่ห้ามรักษาศีล 5เนี่ยให้ไปใช้จ่ายเงินได้ตามปรารถนาแต่ห้ามรักษาศีล I would think to myself that if anybody came up to me and said to me, I would give you 1 million baht, which was a lot of money at those times,
for you not to observe the 5 precepts. ความรู้สึกในใจของเรานั้นเราไม่เอาเราจะเอาศีลเงินล้านบาทเราไม่เอาเราจะรักษาศีล The feeling in my heart was that I would take the precepts, I wouldn't take the money. อย่าว่าแต่ล้านเลย10 ล้าน100 ล้านถ้าไม่รักษาศีล 5เราก็ไม่เอา Not just to think that of 1 million baht, but even if it was 10 or 100, I really had this feeling that I would only take the precepts as my choice, just to keep these 5 precepts. เพราะเงินล้านบาทไม่สามารถที่จะพาไปสวรรค์นิพพานได้ For 1 million baht, it's not able to take you towards any of the higher celestial realms or towards Nibbana. แต่ศีลนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อสวรรค์และนิพพานได้ในที่สุด However, sīla is what leads one towards a heavenly rebirth or finally towards Nibbana. เพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่ามีความมั่นคงในการรักษาศีล 5เป็นปกติ And so that is why I had this feeling of that I was very firm in keeping the 5 precepts. เมื่อมารักษาศีล 8อาทิตย์ละ3 วันได้3 อาทิตย์ได้3 อาทิตย์ And when I started practicing the 8 precepts, observing the 8 precepts for 3 days a week, I did this after having done this for 3 weeks. กำลังของศีลบารมีนั้นก็เต็มขึ้นมาอีก The strength of my sīla barami became even stronger. การรักษาศีลแค่นี้ไม่เพียงพอรักษาทุกวันเลย Feeling that just keeping the 8 precepts for 3 days of the week was not enough, and so I decided to keep them every day. รักษาศีล 8ทุกวันในตอนนั้น And so I was keeping the 8 precepts every day. และช่วงก่อนนั้นที่พิจารณาเห็นว่าก่อนที่จะมารักษาศีล 8พิจารณาเห็นที่ว่าเห็นเพื่อนผู้หญิงเป็นอสุภะเห็นภาพที่ไม่สวยงามก็เลยคิดตัดความปรารถนาการมีการครองเรือน And as I had related to you before, keeping the 8 precepts, I had this experience of seeing some girls that I knew, seeing their faces break down into like asupa reflections, and so this enabled me to cut away any kind of plans that I had for having a family. ตอนรักษาศีล 8ทุกวันนั้นก็คิดว่าถ้าเราไปเรียนหนังสือต่อก็จะรักษาเฉพาะวันที่เรียนหนังสือศีล 5วันที่หยุดเรียนก็ศีล 8ถ้าเราทำงานแล้วก็จะรักษาศีล 5วันทำงานวันที่หยุดทำงานก็จะรักษาศีล 8จะประพฤติพรหมจรรย์ไม่ครองเรือน During that period of keeping the 8 precepts, during the time when I was still thinking of doing advanced studies, I thought to myself that when I go back to study again, then on normal school days, I would keep the 5 precepts, and on the weekends, the 8 precepts, and then when I finish studying and go to work, on work days, I would keep the 5 precepts, and on the weekends, the 8 precepts. However, I had this feeling that I would lead a life of celibacy. แต่ระหว่างที่รักษาศีล 8นั้นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดรักษาศีล 8ทุกวันไม่ถึงเดือน However, in that period of keeping the 8 precepts every day, I think it was a period of not even 1 month. ก็มีความคิดเห็นเปลี่ยนไปในวันหนึ่ง That my thinking changed within that time. มีวันหนึ่งคุณป้าชวนไปถวายพระทหารพระที่บ้านที่มีพระมาพักแล้วก็ได้คุยกันถึง 3-4 ทุ่ม There was a day where คุณป้าเป็นคนเดียวกันใช่ไหมครับ คนเดียวกัน where the lady who had given me advice about the 8 precepts had a monk staying at their house, at their family house, and so I went along there and we engaged in conversation until maybe 9 or 10 o'clock at night. บ้านอยู่ถัดไปจากบ้านเรา 3-4 หลังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน For her house was only 3 or 4 houses away from from my house. พอดีคุยเสร็จแล้วกลับมาบ้านตอน 3-4 ทุ่ม 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มเนี่ยยังไม่ง่วงนอนก็เลยนั่งที่โต๊ะอ่านโต๊ะที่ว่าไว้ดูหนังสือ And after talking up until 9 or 10 o'clock at night, by the time I made my way home, it was after 10 o'clock, and
I went and picked up a book and I was reading it at one of the reading tables. พอดีเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่โยมพ่อเอามาวางไว้ที่บนโต๊ะเขียนหนังสือ And I saw a book there which my father had put down on the table. เป็นหนังสือชื่อหน้าปกว่าพุทธธรรม The title of this book was called Buddha Dhamma. เราไม่ง่วงนอนก็เลยลองเปิดหนังสืออ่านดู And I wasn't feeling tired or sleepy, so I opened up the book and had a look through it. แต่วันนั้นแปลกพอหยิบหนังสือแล้วก็เปิดออกดูเปิดหน้าไม่ได้กล่าวว่าหน้าไหนเปิดตรงกลางเปิดแล้วก็ไปเห็นคำกล่าวของในหนังสือเขาพิมพ์ว่าปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าก็เป็นภาษาบาลีและภาษาไทย When I opened up the book, I just opened it quite randomly, and it was by coincidence the page that I opened up on. It was what they call the Pachima Ovad, which is like the final, which could be called the final exhortation of the Lord Buddha. ในนั้นเขียนว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะเอาเฉพาะภาษาไทยดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา And these final words of the Lord Buddha, they were written in the language of Pali and also in Thai. But if I was to tell you what it said in Thai, the words, it goes along these lines: Bhikkhus, heed my words. All conditioned phenomena is of the nature to decline and disappear. Strive on ceaselessly and diligently in your practice. สติสมาธิในจิตใจเรานั้นตั้งมั่นมากจิตเป็นหนึ่งเมื่ออ่านหนังสือเนี่ยมีสติอ่านทุกคำที่เราอ่านไม่ได้คิดไปเรื่องอื่นเลย At that time, my mindfulness and discernment was very firm and just focused upon what I was reading word by word. I was really paying attention to it. เมื่ออ่านจบประโยคลงเราก็พิจารณาตามไปด้วยว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นที่สุด And then I reflected upon what I had read, thinking that this own body of my own body, that having taken birth, then it is also of the nature to ultimately break down. พิจารณาตามปัจฉิมวาทนั้นจิตเราก็สดสังเวชแล้วก็จิตก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่ง And reflecting upon the final words of the Lord Buddha, disenchantment arose within my mind, and my mind became one-pointed. แล้วเราก็คิดต่อไปว่าถ้าเราไปเรียนหนังสือต่อเนี่ยจะเรียนปริญญาโท2 ปีก็ดีหรือต่อปริญญาเอกก็ดีเนี่ยระหว่างที่เราเรียนหนังสืออยู่เกิดว่าโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทำให้เสียชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุเบียดเบียนทำให้เสียชีวิตคุณงามความดีของเรานั้นก็ยังทำไม่ถึงพร้อมเลย The thought arose within my mind that in the period that I was planning to go and study my master's degree, or even if I was to go on even further than that and study a doctorate degree, then if I was to meet with sickness or death during that period, would I have cultivated goodness to its fullest or not? ถ้าเราเรียนหนังสือถ้าเราเรียนหนังสือจบถึงแม้ไม่มีอุบัติเหตุเบียดเบียนไม่มีโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนเรามาทำงานอยู่เนี่ยระหว่างทำงานเกิดอุบัติเหตุเบียดเบียนโรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนอีกเราจะทำคุณงามความดีได้ถึงพร้อมหรือยัง Also in the period that I was studying or working, if it happened that if I was to meet with an accident and during that time, then would I have cultivated goodness and virtue in my heart to its utmost? พิจารณาเช่นนี้เราก็รู้สึกขึ้นในใจว่าเราไม่ต้องการอะไรแล้วเราคงจะพร้อมที่จะบวชได้ And contemplating like this, I realized that I don't wish for anything. Actually, I'm ready to ordain now. แต่ความห่วงอันหนึ่งที่มีความกังวลใจอยู่คือว่า
คือห่วงพ่อเราซึ่งเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กยังไม่ได้ทำงานตอบแทนเลี้ยงดูท่านต่อ However, there was just one concern that I had, and that was for my father, seeing that he had taken care of me ever since being a child right up until that time, and I still had not gone to work to actually repay my debt of gratitude towards him. เรามีความห่วงพี่ห่วงน้อง And then I still had concerns for my elder brothers and my younger brother. แต่ในขณะนั้นเราก็พิจารณาถึงกรรมของแต่ละบุคคล However, at that time, I reflected upon the karma of each individual. ว่าคนทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Reflecting that each person is the owner of their karma, heir to their karma, born of their karma, related to their karma, and abide supported by their karma. ใครทำกรรมดีก็ให้ผลที่ดีใครทำกรรมไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดี Those who do good acts receive favorable results, and for those who do bad acts, they receive painful results. ทุกคนก็มีร่างกายสมบูรณ์มีมือมีเท้ามีสมองมีความคิดไม่ใช่หรือ They all had complete bodies, being complete with feet, arms, legs, fingers, and such things. ความห่วงกังวลที่เราห่วงไปนั้นถ้าสมมุติว่าถ้าเราตายออกจากโลกนี้สักคนเนี่ยพ่อเราจะอยู่ได้ไหมพี่เราจะอยู่ได้ไหมน้องเราจะอยู่ได้ไหมก็มีความรู้สึกว่าทุกคนคงจะดำเนินชีวิตไปได้ตามปกติโดยที่ไม่มีเรา Thinking that with them being normal, complete individuals, if I was to die, then would each one of these people that I was concerned about, would they be able to continue on with their lives, whether it be my father or my brothers, thinking that if I died, could they live on without me? เมื่อพิจารณาเช่นนี้ก็ทำให้ตัดห่วงตัดกังวลในพ่อและพี่น้องได้ And so contemplating like this and realizing that they could live on without me, it enabled me to cut out my worries and concerns for my father and family. ในคืนนั้นเราก็พิจารณาว่าเราพร้อมที่จะบวชภายในกี่เดือน And on that night, and reflecting like this, I thought I am ready to ordain in a number of months. เราก็พิจารณาว่าคงไม่เกิน2 เดือนเราทำธุระเสร็จเราคงจะบวชได้ And upon contemplating like this, I realized that it would probably be no more than 2 months. Within the space of 2 months, I would be ready to ordain, having taken care of any business that I would need to take care of before ordaining. แต่ก่อนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งบางวันที่เราเคยบอกว่าเราคิดบางวันบางทีบางคืนเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้จิตคิดไม่หยุดแล้วเราก็เข้าที่นั่งสมาธิทุกครั้งถ้าเรามีความคิดฟุ้งซ่านภายในใจเรา During that period, there would be some days, some periods